Club Junta, building better Africa. Chiwala chikakuthawa sumagona ndi njala kuti mpaka uzagwire chiwala chimene chija nde uzadye chakudya. You look for an alternative to get ndiwo ina kuti at least you should have food, you should eat. In a special way, ndikufuna ndiyankhulepo maka za ma former president amene who are responsible enough for this country. Ndofuna ndiyankhulepo za Dr. Bakili Muluzi and Dr. Joyce Banda. Dr. Lazarus Chakwera atawayitana a Dr. Joyce Banda, a Dr. Bakili Muluzi, Professor Arthur Peter Mutharika to a course. Atawayitana ku State House kusanjika kuti akakhalirane pansi ndi kukakambirana zokuzana ndi cyclone Freddy imene idachitika kumwera. Dr. Bakili Muluzi accepted. Dr. Joyce Banda accepted. Professor Arthur Peter Mutharika anakana. Dr. Bakili Muluzi sadayang'ane za chipani cha UDF. Dr. Bakili Muluzi sanayang'ane za Atupele Muluzi. Dr. Joyce Banda sadayang'ane za chipani cha PP. Dr. Joyce Banda sadayang'ane zoti social media iyankhula chani, sadayang'ane anthu aku South Africa ayankhula chani, adayang'ana mtundu wa Malawi umene udali pavuto ku Southern Region ndi cyclone Freddy. Peter Mutharika adayang'ana social media indiona bwanji. Ndikapita kumeneko pasi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera, chipani cha DPP chindiyang'ana bwanji, nanga anthu anga amene ali ku South Africa andiona bwanji. Ndikhala wochipa, adakana kwakana a Malawi. Not responsible enough as a former president of this country. Ntchito imene agwira Dr. Bakili Muluzi ndi Dr. Joyce Banda kupeza funding ndi kumakamanga manyumba anthu amene anakhala affected ndi cyclone Freddy. Ngati dziko timayenera kuwapasa sawasha. Ngati dziko timayenera kuchithokoza ichi. Ngati dziko timayenera kwathokoza asadagone tulo lotheratu. Dziko la Malawi tisamakhale anthu ofuna kumuyamika munthu pamene walowa m'manda ndikumakamuyamika. Ayi. Dr. Lazarus Chakwera kaya ena akhala kuti ali naye mavuto otani, koma kwa enafe amene timatenga ndale ngati mayendesedwe abwino a dziko osati ngati kukolana kuti wina agwe ine dusepo ine, timamuyika Dr. Lazarus Chakwera ngati president amene amafuna tendere and amene amakonda dziko lino. Mmene zidakhalira ndale za 2019-2020 kukafika mpaka kupangaso zisankho, sindikukhulupirira kuti after zisankho za 2020 Dr. Lazarus Chakwera could arrange ndikapita ku nyumba kwa Peter Mutharika ndikacheza ndi Peter Mutharika, or ikadakhala kuti inali vice versa kuti Peter Mutharika ndi amene wawina zisankho zija.
sindikukhulupirira kuti Peter Mutharika akadatha kupita ku nyumba kwa Chakwera ndikacheza naye. Ikadakhala zija zoti mwana okhaokha mwaona nyekhweti mumayesa ine osewera naye eti ndakunyenyanyenyani mumati mutani, ndipo even achina Timothy Ntambo sakadakhala anthu oti atha kumayenda bwinobwino dziko lino, akadakhala atathawa. Ndiye ndimafuna ndinene ichi kuti Dr. Lazarus Chakwera atangotenga mpando adapita ku nyumba kwa Profesa Arthur Peter Mutharika, adapita ku nyumba kwa Dr. Bakiri Muluzi, adapita ku nyumba kwa Dr. Joyce Banda ngati ma former president. Ndipo Dr. Lazarus Chakwera amalemekeza kwambiri maremu Dr. Bingwa Mutharika, amalemekeza maremu Dr. Hastings Kamuzu Banda. Others will say, chifukwa choti Dr. Hastings Kamuzu Banda adali wa chipani cha MCP nchifukwa chake amalemekeza, koma ndikhoza kukuwuzani inu kuti mukayang'ane muzochitika zimene Dr. Lazarus Chakwera amapanga. Pena umati umaona face ya Dr. Bingwa Mutharika, zimene amapanga Dr. Bingwa Mutharika, zitukuko zimene amazika muziko munomo, ukaona kuti Dr. Lazarus Chakwera at least akuwerengako mabuku amene Dr. Bingwa Mutharika adasiya mu ofesi ya upresident. Ukaona zimene akupanga Dr. Lazarus Chakwera umakaona kuti at least akuwerengako mabuku amene adasiya Kamuzu mu ofesi ya president. Ndiye tikunena kuti ngati ma former president sitikuyenera kuti tiziyang'ana za chipani chathu, kuti tiziyang'ana za social media, kuti tiziyang'ana za anthu amene timachita plant, anthu amene timapatsa kale ndalama kuti atiyankhulire zabwino, ndiye tiziyaopa kuti kodi ine kapanga chakuti andiyankhula chani, koma tizipanga kuti kodi dziko lipindula chani. Ndi chifukwa chake Dr. Joyce Banda tirelessly samagona, she works for the people of Malawi. ADPP anayesesa kumunena izi ndizi wamayi wa mandazi, wakashigeti, koma she doesn't stop doing good things for the people of Malawi. Dr. Bakiri Muluzi, I think aona tsopano kunena kuti nditatha kulangiza mkulu uyu Peter Mutharika mumulakho alomwe, kozani chipani simungakathe kuwina zisankho divided as you are. So, osamva pobwera iye kuyankhula chokani tione ngati anthu atakusateni. Iwe zako akukulangiza pomwepa, akukulangiza apa kuti takonzani nyumba yanuyi simungathe kukawina zisankho divided as you are, mukathamangisa anthu osamva. Dr. Bakiri Muluzi anena kuti ine nditaona sapoti imene ili mu holo muno mpaka ndinaganiza zoti ndime nawo pa upresident, koma ndaona kuti ayi sindingapikisane ndi achinyamata, kusonyeza kuvomereza kuti imafika nthawi imene you cannot do other things. Pamene Peter Mutharika sakufuna kuvomereza kuti my time is over, and akuzipasa moyo wautali onena kuti sayang'anakonso kunena kuti imafika nthawi yonena kuti mtima umafuna koma thupi limakana. Nde akukakamira kusewerabe ndale za dziko lino zimene zili ndi achinyamata zimene akhoza kumangogwetsedwa nazo. Nchifukwa chake akunamizidwa ndi anthu ake kuti muwina, koma anthuwo akuononga picture ya chipani cha DPP.
if Peter Mutharika was responsible enough ndikukhulupirira kuti akadalowa mu wagon ya ma former president kumathandiza dziko lino popitiriza ntchito chifukwa imakhala kuti termu yolamulira ya mphamvu zoti alamulire zimakhala kuti zamalizika pa 10 years icha, koma amakhala ma former president ndekuti amakhala kuti akulandirabe security, madriver, chakudya chani, masalaries, ma benefits onse ali nawo kusonyeza kuti akupitirirabe mpaka adzalowe m'manda ngati former president of the country, ndekuti atha kumapitabe kumaiko akunja ngati mmene amapangira Dr. Joyce Banda ndikumakakambirana ndi anthu kumene kucha. Muja Peter Mutharika amanena kuti ineyo ndili ndi azinzanga, ndinalolemera kale chuma chimene chijabwezi chikuonetsa kuti dziko linolo munthu akupangabe zokonda dziko lake, osati kuti ndikakhale kaye pa mpandopo chifukwa ndachokapo ndiye ndikakhalenso ndiye pamenepopo zikandipangitsa kuti ndikapange zinthu, koma as a former president of the country. So Amalawi mukumbukire kunena kuti Peter Mutharika adakukanani Dr. Lazarus Chakwera atavomera, atazipereka, atazitsitsa kuti ma former president bwerani tiyeni kusanjika tikakambirane tipanga bwanji, mutengapo roho yanji. Peter Mutharika was the only former president amene adakana, adayang'ana chipani chake cha DPP chiti bwanji, adayang'ana social media indiona bwanji, adayang'ana kodi anthu aku South Africa amene timalemba ntchito kumanena mabodza ife nkumakhulupirirawa andiona bwanji, pamene Dr. Joyce Banda sadayang'ane za chipani chake cha People's Party. Dr. Bakiri Muluzi sadayang'ane za chipani chake cha UDF, koma adayang'ana kodi ineyo mwa ine, what can I do for the country imene ndili former president. Therefore ndikufuna kubwera pa ichi. DPP panopa ali patsogolo, akuti kufuna kukhala patsogolo, pofuna kutsogolera akuti alliance yawo kuti atenge zipani zina zonse zija zikakhale patsogolo, iwo azitsogola. Ndi ali nkati momayimba mafoni kwa imbira ambali zina ngati a Dr. Joyce Banda, Bakiri Muluzi, Afodi, Ajihana, kumauza zinthu zachisokonezo kuti dziko lino lisokonekere. Mwina munamva inuyo mmene adayankhulira ku press conference imene adapangisa yomana kuti we are not like kupempha, we are demanding. Pofika pa 21 basi dziko lino lisokonekera, tikufuna zija zonena kuti mpange zakuti. Kodi ajamanena kuti I don't need ultimatum, anali ndani? Sanali Peter Mutharika. Ujama kana ma ultimatum akumuuza kuti chosani jeni ansa pampando, sana endese bwino zisankho. Amina manena zimene zija anali antambo, lero antambo aziwala, DPP awanamiza. Haya come tiye tipange limodzi. Namaganiza kuti strategy imene idachitika 2020 ya Tonse Alliance ikhoza kufanana ndi ya 2025 mwauponda. Dr. Timothy Ntambo, I don't know whether it's doctor, tingona kuti Timothy Ntambo had a reason imene amanenera kuti Jeni Ansa achoke pampando, amati sadaendese bwino zisankho chifukwa cha matipex amene anapezeka. Amati achoke pampando chifukwa anali ndi ma reasons amene amawayika poyera. Amati akapasidwa mwayi kupita pa Times TV, akapita pa Zodiac ndikumafotokoza zimamveka. Lerolo a Timothy Ntambo akabwere ndikunena kuti ayi chosani make chair pampando, kuti what crime imene wapanga. Ndipo ndimuthokoze mtolankhani uyu amene anawafusa mafuso omveka bwino onena kuti kodi inuyo a Bright Sack, kodi inuyo amathanga, kodi inuyo anamalomba, kodi inuyo anachula mayina anthu andale including Peter Mutharika. Mukufuna mundiuze
kunena kuti ana anu asazakhale ma make chair ku electoral commission chifukwa choti ndinu anthu andale? Funso limene lidawakanika kuyankha. Amukito funso limene lidawakanika kuyankha. Chifukwa Amukito ali ndi ana amene ali mdziko muno, amene ali kunja kwa dziko kuno, amene ali ophunzira, kodi alephere kukhala pa maudindo chifukwa choti Amukito anali a DPP. And if you see the people amene ali mu NEC kapena mu NGC ya DPP, amene wowo ndi amene akugwira ntchito pano ngati Amathanga, ndi amene akupezeka kuti anali ku electoral commission mbuyomu. Ajeni Ansa anapezeka zija zonena kuti anakapezeka ndi chithunzi ali ndi makadeti akukondwera kuti DPP yawina 2019, koma yete anali chair wa MEC. Leta akubwera akapezeka nawo ku convention ya DPP, koma anali ku MEC chair. What it means is kunena kuti they are the very same people amene amapanga politics, ndi amene amakhala ndi anawo, ndi amene amakhala ndi chidwi cha ndale, ndi amene amapanga ndale. Ngakhale anthu amanena kuti yayi anachoka ku PP, anachoka ku UDF, anakapita kwa kuti ndi okhaokhawo. Ndiye ife timafunsa kunena kuti kodi player akachoka ku Silver ndi kupita ku Wanderers mmamufunsa? Kodi player wampira akachoka ku Silver ndi kupita ku timu ina kandi ku Bullets mmamufunsa? Kodi mbusa akakhala kuti wachoka chali chichinachi ndi kupita ku chali chichinachi mmamufunsa? When it comes to people who are practicing politics ya dziko lino, ndi mmakhala ndi zambiri zoyankhula. Koma chimene ine lero ndafuna kuti ndiyankhule ndi responsibility imene Dr. Joyce Banda ndi Dr. Bakiri Muluzi akuchitira dziko lino, posatengera za chipani chawo, posatengera ndale za dziko lino, za udani zimene Peter Mutharika ndi anthu ake akufuna kuzikhazika. Adziwe ichi, anthu saopa kunena kuti ati akuopseza, anthu saopa kuti ati akuyankhula mwamwano motani. Anthu aona kuti who is responsible enough for this country. Ine ndikukhulupirira kuti njala imene akuikweza kwambiri, imene yakumachinga, being kuti Peter Mutharika is there, anthu akumachinga would have benefited a lot ndi Peter Mutharika. Ngati Peter Mutharika ali ndi anzake, chimene akanapanga, the best he could have done was to ask donation kwa zinzake aja, ndikumabwera ndikumagawa chimanga kumene kuja, ndikuwauza anthu akumachinga kuti musadandaule, bomaso musadandaule, machinga yonseyi ine ndikhala ndikudyesa mpaka izafika January ka izafika February ndikhala ndikudyesa. Bible imanena kuti chikhulupiriro chopanda ntchito chili chabe. Anthu ngati akuganiza kuti azalandira voti chifukwa cha chisoni, voti ya 2025 siyongopasana chifukwa cha chisoni. Ayi, simenti imene adaba a DPP ndikumakayipereka kwa amwenye, iwo ndikumalandirako ndalama, ndikumakagulira manyumba. Simenti imene ijayo achakwera ayitenga ndi akumangira misewu. Monse mulilongwe monse, Blantyre, Zuzu, Karonga, kuti ukaona misewu yabwino ijaona kuti ngakhale alendo akamabwera mdziko muno akuona misewu yabwino imene ili yoti yosililika. Kampofika 2025 tikamazapita ku zisankho, anthu azikapita ndikumakati ija funso lija amafunsa tilozani zanu ija izakhala ija kuti Malawi ikulozedwa kuti state center ndi A. Lilongwe ya apa ndetafika mulilongwe, apa tili mulilongwe tsopano, osati kumaona misewu uli mulilongwe kumakhala ngati imene wachokera nayo so kumudzi kwanu kumpanyira. Ayi, izi tikufuna momaliza tiapemphe a Dr. Joyce Banda musabwerere mbuyo.
pitirizani ntchito zanu zabwino zimene mmapanga. Pezani madonors mmene mwayendesera inu Joyce Banda Foundation, mmene mwayendesera inuyo chipani cha People's Party, zikusonyeza muli ndi luso lokonda dziko lanu kuti mukupanga invest in your own country. A Dr. Bakili Muluzi musamavomere zinthu zimene ena angobweresa zongofuna chisokonezo. Kuti ati inuyo picture yanu kaya logo ya chipani cha UDF kaya cha DPP afodi UTM ati chikhale papepala ndekuti inuyo mukutumikira dziko lino kuti muzikaononga zinthu zimene zidakhazikitsidwa kale. Ayi, kuwina zisankho, it's about how you do on the ground. It's not about kuti kulimbana ndi referee. Player olimbana ndi referee all the time amalandira yellow card, amalandira red card. A DPP kulimbana ndi referee wa electoral commission, chair wa electoral commission mulandira red card. So Dr. Joyce Banda, don't be part of the people who want to destroy this country. Professor Arthur Peter Mutharika ndiwononga, ndiwo mwaza. So anthu amene wamwaza acha lero sangawafune chifukwa amanena kuti ndi anthu opanda ntchito. So inuyo a Dr. Bakili Muluzi, building better Africa.